magabira na kuti kulima kwa ndani kwa asante meeting yobwera ku bwana ndineni chulungamo. Yes said akaidi hawa kuja ama nikumba chifukwa ni ndine informa digirani unjankule tu unjankule chulungamo digirani inu yotu tabesera ngai agent asante. Polisi tiuzeni zoona akaidi awawamwa watenga kuti kodi usiku muma wasegulila so akaidi yazika yada panja akaidiwa atuluka bwanji kundende baka kupeza mfuti ndiku kampa dokota Victoria Bobe apolisi siti kufuna kupusi sana akaidi yatuluka bwanji kundende usiku kukampa dokota Victoria Bobe ndikutenga zida zoborole la panda paka ndikupenza mfuti kukaombela Victoria Bobe apolisi wana dati mupuzi wana chibazimu ya luka ulani anu ya kanipa matenga kaidi bwanji kundende kuti azika yanka kani ya kumpa kaidi yondie wakungalulani ndinwa mene muna songolela dilu ya kumpa abekela kaidi ya wawa amandizonda ndinwa mene muna wombela abekela kaidi ya wawa amandizonda ndinwa mene munanzilondolela nzikawenga ebekela kaidi ya wawa amandizonda akala bwanji ya kaidi ya sanalo ebuselo abekela kaidi ya wawa amandizonda wakumba wamba osaba sanambe oma ochisata chilungamo wa polisi mwayaluka Victoria Bobe osati akaidi muku azuzao ifeti kufuna mbutu mazonzi tuluke chilungamo chiende ngati mazi inupulani anu yosi
muliganizele bwino tiwatenge kaidiwa tizikawafusa munabola bwanjipanda ndinu zisilukwa basi pamenepo mukuti mukuigwila nchito yanu bwino ile ndikufuna ndauze a polisi ngati mwadyesedwa chibazimu ya luka kulani yanu yakanika mwatenge akaidi bwanji kundende kuti yazika yanga nkani ya kumpa kaidi yondiye wakung'alulani ndinu amene mumasogolela dilu ya kumpa abekele akaidi awawa mandizonda ndinu amene munawombela abekele akaidi awawa mandizonda ndinu amene munanzilondolela nzigawenga abekele akaidi awawa mandizonda akala bwanji yakaidi yasana lowe muselo abekele akaidi awawa mandizonda wakumba wamba wosawasanambe koma wochisata chilungamo wa polisi mwayaluka a polisi mwayaluka a polisi mwayaluka oh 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 ini upulani yanu yosimangwile muyambila so amaboluka chakabwije polisi lukwa basimbu inukuma jikorani chaiteja uksasi wa muto ya luka ni atu wa kukoa kongandurani nkaibi yopi wasimiti nga kuposa ikufa naona ichabo mwaye luka tu ya luka alsiepi ya kaibi wa chito ya mokina konu usama kase takanga punge